Tolang rosok nèka sè kiri nèka dekat dengan lengan, artinya wanita harus selalu dilindungi. Kenapa wanita tidak diciptakan dari tulang kepala? Kenapa? Karena wanita memang tidak harus memimpin laki-laki. Karena laki-laki memang harus memimpin wanita. Kenapa perempuan tidak diciptakan dari tulang kaki? Kenapa? Karena memang hak wanita tidak boleh diinjak-injak. Karena wanita memang khasiatnya, hakikatnya harus selalu dilindungi. Demikian. Iyâ, sè kècca' nèka, Bu. Ghulâ nèka sè kècca' mon nèng kanto. Mon nèng è roma, yâ, dâ' binè ta' kècca' sakalè, jâ. Mon èghighiri padâ ker-ker kèya. Sapa rèng lakè' sè bângal ka rèng binè, jâ ta' bisa. Dhâddhi, mon abân-tabân rèng awam para rabu, osa noro' awam, ah. Kan bâdâ carètana bilân, Guru, sennengnga la. Bâdâ orèng akorban andi' sapè rajâ, lempo, angghep la limusin. Dâpa' para rabu tèngghi, sè lempo nèka sè limusin nèka èpantar ka kèyaè. Tapè sè mator kèyaè, "Apa èko?" "Mon orèng akorban ngangghuy sapè nèka rèng sanapa, Kèyaè?" "Yâ pètto', Cong, èko." "Masa' ta' ollè bellu', Kèyaè, jhâ' sapèna lempo, èko?" Yâ rèng awam. "Lempo, Kèyaè, kowa. Masa' ta' ollè mon bellu'?" "Ta' ollè, nomer bellu'en nèka na'-kana' ghi' kènè', Kèyaè, masa' ta' ollè, kowa?" "Enjâ' ta' ollè, kowa." Yâ jhâ' rèng awam, èpasekken ka kènè'. Kènè' pas ngoca', "Yâ tèghâl nyarè ma' kaè laèn ghulâ." Yâ pas nyarè ma' kaè laèn. San dâpa' ka ma' kaè laèn, pas ètanya'aghi. "Èngghi, Kè? Kaulâ nèka andi' sapè cè' lempona. Mon akorban nèka bârâmpa, Kèyaè?" "Pètto'." "Mon bellu' ta' ollè, Kèyaè?" "Yâ mon lempo kadhâ' rowa ollè, kowa." "Anapa?" "Tao jhâ' ghânèka awam, dhâddhi ocola awam sakalè." "Kemma sapèna?" "Kasè, Kèyaè, dâlem, Kèyaè." Allah, kèyaèna pas ngoca', "Abu, ma' lempo, èko." "Abu, ta' lempo, abu sulè." La èkennèng atèna, la. Pas kèyaèna adhâbu, "È dimma ana'na sè kènè'?" "Pakalowar, pakalowar." Cèdhidhik, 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 kalowar, kalowar. Pas kèyaè adhâbu, "Soro ongghâ ka sapèna." Pas èembhâna, ta' èbâghi, "Bâbâ, jhâ' embhân ta' ollè. Soro ongghâ dhibi'." "Yâ ta' dhugghâ, Kèyaè, sapèna rajâ ghâllu, èko. Ana' ghulâ kènè' ghâllu, èko." Mbah, arèya sè rèpot, èko. Bâdâ remma, Kè? Sanyarèyaghi panongko'an, yâ. Napa panongko'anna, Kè, yâ? Yâ, mellè embi' ka kèttong, èko. Ta' rèng mellè, Pak, embi', Pak. Ijâ' lè rèng budhu. Padahal maksodda kèyaè sè partama bân sè nomer duwâ' padâ, kèng carana ta' padâ. Mangkana mon abhânta sambi congngo', sapa sè èajhâk abhânta? Paham? Dhâggi', Pak, ompama bâdâ mahasiswa kanto nèka. Woh, wah, gawat. Dhu jhâ' tokang ngarè' èbhântaè si-sisi. Saè, Nom? Iyâ, Cong, alhamdulillah. Kadhi ponapa prospek rebbhâ ke depan nèka? Ghuru tokang ngarè' pas ngoca' jhâ' pas mbri'na tondhi ngarè' rè, pon. Mangkèn santrè pondhuk kan molèya. Santrè binè' pas ngabâs embu'en bâr pancèk ngoca' paleppa. Sè la ta' nolongè pas ngoca', "Kaifa haluk?" Mon ta' mencol dâ' ini, yâ. Bâteng dihaluk, cek-kocek jârèya. Lerres iki? Awan. Lanjut. Sè nomer duwâ', mon terro salametta, ajhâlân è jhâlânna salamet. Rèng Madhurâ nèka lambâ' hebat. Dârma, bâdâ dhâbu, "Jhâlânna jhâlânè, lakona lakonè, kennengnga kennengngè." Mon bânnè jhâlânna èjhâlânè, budhu. Ayo. "Tarjun najata wa lam tasluk masalikaha. Innas safinata lam tajri 'alal yabasi." Bâ'na terro salamet, kèng ta' ajhâlân è jhâlânna salamet. Kènga'è tadâ' carètana parao ajhâlân è tana kerrèng, mon parao sanyarè ghi' tasè'. Kèng mangkèn è taon 2020, bânnya' parao ngampong aspalan. Dhu jhâ' aspalan èjhâlânè bân parao. Karna sala jhâlân dhi-budhina, asal anyama parao, mangkèn pas èobâ nyama odhong-odhong. Arapa ma' parao pas anyama odhong-odhong? Sala jhâlân. Dhâddhi mon bânnè jhâlân, jhâ' jhâlânè. Mon bânnè lakona, jhâ' lakonè. Arapa? Ampo pas aobâ. Enga' Musleh tokang pidato, jhâ' penno kangèn, ma' lè ta' dhâddhi kandhâng. Bilâ la pidato-pidato, jhâ' ko'-rako' kabbhi. Enga' ghulâ soro nyarang. Terros. Jhâ' ghun taona pidato, soro duwâi nyarang. Ta' bisa. Duwâ nyarang bâdâ sè andi'. Bâgiyân sè di-mandi ro bâdâ. Iyâ bâgiyân apidato, ghulâ bân Kè Alawi. Sanèka. Bâdâ bi'-dhibi', jhâ' pas rako' ka kabbhi. Pas apa lakona sè tokang nyarang? Pas ta' èpamèlowa. Bhender, ngghi? Polè nga' mangkèn nèka jân-ojân, jân. Wah, ècabis, sè mon mangkèn nèka. Allah, ka pas terros. Pas molè ta' ètemmo. Kèng mon nèmor kabbhi ngako, tang tegghu'ân, no. Mon nèmor makè sapa tao. Padâ bân bu-ibu jârèya noro' arèsan ta' nem ngennèng. Pas cabis, cabis pamator. Apa, Na'? Noro' arèsan ta' nem ngennèng. Arè apa arèsanna èko? Rebbhu, kalambhi biru, yâ. La kalambhiyân biru. Sènga' mon jhâlân ta' ollè abhânta, la ta' abhânta sakalè. Toju' mordhâjâ èko, la toju' mordhâjâ. San lè kocco' pas ta' ngennèng. Enta' ngennèng pas èntarè ma' kaènna. Sala kètab mèyan makè. Madhârem, ta' ngennèng. Pola mè' ta' kalambhi biru. Biru lowar dâlem. Toju' è dimma, Mat? Mordhâjâ makè. Sè ngennèng, teppa' è dhâjâna ghulâ ko'. Iyâ korang ka mordhâjâ, jârèya. Ada, lesso. Allah, para rabu. Yâ biyasa la, biyasa. Nah, tokang pidato nèka, ghi' ghun taona bhânta rè, yu. Iyâ, sè kècca' nèka, Bu. Ghulâ nè sè kècca' mon nèng kanto. Mon nèng è roma, è adâ'na binè ta' kècca' sakalè, jâ. Mon èghi-èghi rè padâ ker-ker kèya. Sapa rèng lakè' sè bângal ka rèng binè, jâ ta' bisa, jâ. Sampèyan ta' ngèdhing apa? Yâ, èdhingngaghi. Sèra mantan lakè'na nyaman? Agus. Rèng sè binè? Farida. Iyâ, iyâ, bâlâ kala, ghâl senol ghâl bhâi, kolè ta' rèpot. Agus bân Farida. Iyâ, la. Èdhingngaghi. "Innar rajula khuliqa minal ardi." Agus panèka bi' Allah èghâghâbây dâri bhumè. Wah, andi' eppa', andi' embu', neng-enneng jhâ' nya'-bânnya' caca. Pokokna mon rèng lakè' èghâghâbây dâri bhumè. Mon rèng binè', tolang roso', yâ, èdina. Yu. Rèng binè' nèka èghâghâbây dâri tulang rusuk yang kiri. Tulang rusuk yang kiri itu artinya dekat dengan hati. Artinya apa? Wanita harus selalu dicintai dan disayangi. Oh, tarisis. Geridu ya, geridu kabbhi. Teppa' ka bur-lebur, nare. Samongko nè. Bokon, bokon modâ, Pak. Tolang roso' nèka sè kiri nèka dekat dengan lengan, artinya wanita harus selalu dilindungi. Kenapa wanita tidak diciptakan dari tulang kepala? Kenapa? Karena wanita memang tidak harus memimpin laki-laki. Karena laki-laki memang harus memimpin wanita. Kenapa perempuan tidak diciptakan dari tulang kaki? Kenapa? Karena memang hak wanita tidak boleh diinjak-injak. Karena wanita memang khasiatnya, hakikatnya harus selalu dilindungi. Demikian. Teppa' ka pangajiân pan-apan ongghu. Iyâ, jhâ' la lesso, Ka'. La nyar-ngalanyar, la jhâ' iyâ, mon ta' tarèma mara ghântè. Rèng lakè' nèka ècèpta dâri bhumè nèka kèsèt, Ka', kèsèt. Sampè' mangkèn nèka bhumè nèka alèng-lènglèng. Alèng-lènglèng, ajhâlân. Èncan èlmo bhumè èkoca' gerakan litosfer. Kan bâ' rowa, Pa'? Gempa rowa. Lho, bhumè nèka mon terro ta' kèsèt, ta'? Kodhu bâdâ ghunong. "Alam naj'alil arda mihada wal jibala autada." Lho, rèng lakè' nèka kèsèt padâ bân bhumè, fayahtaju ila sakan, maka rèng lakè' nèka bhuto ka sè matennang, bhuto ka ghunong. Fakhuliqatil mar'atu, bâ rèng binè' ècèpta kan ghunong, gitu. Bâh. Bâh. Lho, ko' abâi-ghâbâi manja? Abâ kan èngghi, Ghunong Semeru bân Merapi, gitu. Lerres, ghi? Mangkana orèng binè' ghân bilâ bhâi, pagghun para rabu dâ' rèng lakè' bângal. Adâ' rèng lakè' bângal. Waduh, anapa? Ghunong, Ka'. Rèng lakè' nèko bilâ la andi' binè la ta' patè kessèr, Ka'. Enga' ghulâ nèko, pangajiân malem ghâllu. Telpon marèn. Ampon ghubâr, èko. Duh, iyâ, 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 mon lèla. Arapa? Tako' par-nyèpper. Bâgi berkat apa ghun ècongngo', tako' kèng mellè nèng è pasar. Tako' kèng alasan, padâ pangajiân bhâi kabâlâ-bâlâ pangajiân. Berkat mellè. Ma' mon la padâ-padâ bân rèya, kok berkat iku. Ternyata pantar ka sè ngodâ. Kèng mon ghulâ enten, Ka'. Ghulâ nèka takwa, takut sama yang tua. Takut sama yang tua. Kèng bânnya' orèng nè tawakal. Apa tawakal? Takut sama yang tua tapi banyak akal. Ampon terros. Dâri ka'dinto, para rabu, dhân ghulâ bân ajunan kennengnganna kennèng, lakona lakonè, jhâlânna jhâlân. Rèng lakè' padâddhi lakè' ongghu, sè binè' padâddhi binè' ongghu. Dhâbuna kita bhunten. Palèng bhâghussa roma bilâ bâdâ orèng lakè', lakè' ongghu, bâdâ rèng binè', binè' ongghu. Sè binè' jhâ' kè' malakè', sè lakè' jhâ' ko' matako' jhâ' nè' mabinè. Bagi tugas. Apa tugassa? Rèng lakè' sè nyarèya bâlânjhâ, rèng binè' sè mendidik ana'. Masa ta' bisa, Kè? Rèng lakè' nè mendidik ana'? Ta' bisa, Ka'. Malarat. Anapa? "Wat-tiflu baina yaday rajulin la ya'isyu abada." Na'-kana' kènè' nèka mon ètegghu' eppa'na ta' kèra abit odi', èbhântèngngaghi. Ngemban ana'na, nangis. Terros, terros. Nangis polè. Pèpè', pèpè', pèpè'. Bhender? Iyâ, kok ta' tao jhâ' engko' lakè' kèya. Mangkana mon bâdâ ghuru PAUD bân TK bânnè ustad, tapè ustadzah. Mon ustadzah, oh, sabbhâr. Pas ngoca', "Jhâ' war-kalowar, neng-neng." Ta' stres jhâ' mon ustadzah. Mending è kellas roma kè morèd la jhâlân. Ta' stres. Ma' stres jhâ' rèng aghâ' lesso arojhâk è dâlem kellas. Bu ghuruna arojhâk è dâlem. Bhender? Mangkana rèng binè' nèka, maaf, ghi, bhântana nèka lebbâ'ân bân rèng lakè'. Rèng lakè' nèka mon saarè samalem abhânta 5.000 kalimat, mon rèng binè' 25.000 kalimat. Iyâ, mara èberri'na conto, yu. Mon rèng lakè' rè muqtadhal hal, yu. Sè, yu. Dâri dimma, Ka'? Dâri bârâ'na. Mellè apa, Ka'? Mellè roko'. Selesai. Coba, bân. Dâri dimma, Bu'? Yâ, ko' dâri bârâ'na, lè, ko' ghi' buru mellè bherrâs sala camporan larang. Pajhât dâ' iyâ toko bârâ'-bârâ' ma' ta' gaji bân taon. Ma' ta' bânnya' hasèlla, jhâ' maghi hasèl pas malolo dâ' hasèlla. Wuh. Jhâ' ghuna tanya dâri dimma, dâlla dâpa' kahajiyân. Sambung-menyambung jadi satu. Pangoca', "Mon binè ghulâ, Ka'." Iko, "Mon binè ghulâ, Ka', pendiam." Iyâ, polana ta' tatemmo bân kancana. Odi tatemmo bân kancana, padâ lebbâ' kèya. Arapa rèng binè' ma' bânnya' bhânta? Polana polong bân na'-kana' kènè'. Na'-kana' kènè' mon nya-tanya, mon ta' ghâlâ dâpa' ka Ramo Ghâsèng ta' marè. Sapa sè ajâwâb mon binè embu'en? Lèbât pèngghir kobhurân, atanya, "Aro apa ro, Bu'?" "Kobhurân." "Bâdâ apana, Bu'?" "Yâ rèng matè, Cong." Atanya polè, "Ma' matè, Bu'?" "Yâ mon ta' matè, sana tengnga possa', Na'." Atanya polè, "Sapa, Bu', sè mamatè?" "Allah." "Bâdâ dimma Allah, Bu'?" Aro makè ta' tao ajâwâb, ghi' ajâwâb, "Mayu mon mellè pentol, Ju'." Mayu mon mellè pentol. Ijâ colon la possa' dâri pentol. Adâ' ta' tanya polè. Coba mon eppa'an, mara èdingngaghi. Aro apa, Pa'? Kobhurân. Alos, ghi. Bâdâ apana, Pa'? Iyâ, Pa', bâdâ kocèngnga, Cong. Iyâ, mon kobhurân bâdâ rèng matè, kan jadi tanya'aghi ka engko', tar ka embun sa'. Embun polè. Embun polè. Allah. Mon rèng lakè' apa tojjhuna? Nyarè bâlânjhâ. Empèyan èdu'aaghi ter lancar rejekkèna. Ter barokah. Nolès jimat, Ka'. Nolès jimat. Kertas potè. Ngangghuy spidol celleng. Ain, lam, qof. Pas tolès, a, lako. Mon ta' lako, dibâlâ pèssè, Ka'. Mon sengkem, yan, tolèsè polè jim, kaf, jim, ja, ka, ja. Torè empèyan la noghuwi masjid malolo jhâ' molè. Mon ta' ètèngtèngè sampèr bân jârèya. Mon ta' makè sobluk nè sambi ka masjid, kakan tasbih. Lo jhâ' la jârèya. Lo, laèn potongan bân, yu. Ta' bisa, jhâ'. Ta' bisa. Duh. Rèng binè' rè bâdâ tello', yu. Terro tao bân, yu. Wanita pencipta suasana. Wanita singgasana, wanita penyebab bencana, wanita pencipta suasana. Sè lakè' makè sossa, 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 ènyarè'aghi kalakowan dâ' remma sè mabhunga sè lakè'. Andi' bellessè nèng 50.000, sè lakè' entar ka sabâ, lepas posang. Èghâbây ajâ' ghun 50, yâ, kèna. Dhi-budhina, pas nyarèyaghin bahan yang bisa dibuat masak untuk semuanya. Apa? Tempe. Lepas mellè tempe, mabânnya', èketthok, iyâ pagghun tempe. Èkella, iyâ pagghun tempe. Èkokos, pas èpadhâddhi tempe penyet. Lepas tempe kabbhi. Sè lakè' pas dâteng èbukka'. Buh, ma' bânnya' jhuko'. Padahal tempe kabbhi. Kakan. Buh, arè ma' tempe kabbhi, Lè'. Jhâ' nya'-bânnya' dhâbu, Mas, bâlânjhâna sobung. Bilâ ma' ta' mènta. Ghulâ ta' terro marèpota sampèyan. Kèng ghulâ terro mabhunga sampèyan. Allah, sè lakè' wah ngoca', "Kor dâ' iyâ terros bân, Lè', aku tak akan berpaling ke lain hati, ko." Ya Allah, maso' wae, ko. Huh, ma' nyap-nganyap. Bâdâ apa? Ngara beddhâ'ân mantan jhughân. Bâdâ wanita singgasana. Allah, adhândhân malolo. Pembersih, penyegar, pelembab, bedak dasar, roll on, splash cologne, è dinna' glowing, nasè' ghuring. Tanang pagghun celleng. Yo, èdingngaghi, yo. Embiyan mon entar ka mantan mangkèn panèka raddhin, lebur potonganna. Mon entar ka arèsan raddhin, mon entar ka man raddhin, kèng mon molè dâpa' ka roma, ya Allah, kaos sè bâdâ è dâpor èyangghuy. Sè lakè' pas ngoca', "Arè kaos apa paleppa?" Buka tompar. Orèng sabârâng. Pas ngantok, pas tèdungnga sè binè', pas èangka' kèmongnga, pas beddhâ nèng. Jhân sè lakè' ètabrak adâ' remma mola katarèma. La ta' potongan sakalè. Halo, sènga' sampèyan lakèna mon terro ta' berpaling ke lain hati. Adhândhân, yu. Lagghu' embiyan pangari, yu, dhândhân raddhin, pas toju' è adâ'na lakèna. Palèng pas ngoca', "Dâ' emma' bân, Lèng." Pas ngoca' embiyan, "La sala polè." Allah. Jhâ' pas-mapas polè mon ka sè lakè' ro, pas ngoca', "Arapa, Dun? Arapa, Ti?" Dhi-budhina pas ngoca', "Wa' Dul bân Siti la komat." Ngoca' kaka', ngoca' alè', dhâddhi embiyan lakèna sè ta' entar mangkèn, pas dhâggi' molè embiyan ngoca', "Saè, Ka'." Mon ta' pas ngoca' lakèna, "Kennèng bherri' dimma, bân?" "Bherri' ghi' buru bâdâ pangajiân." "Oh, iyâ, iyâ, du'aaghi dhâr ta' komada polè." Kèng jhâ' pos-ampos mon rèng sana tengnga. Ta' osa ngoca' papa mama ro dâ' emma'a. Ta' mon rèng kottha ngoca' papa mama kèng asapatuwan mangkada ka kantor, Ka'. "Papa mau berangkat, Ma." Sih. "Tunggu dulu, Pa, dasinya kurang lurus." Èpaloros dasina. Pas cipika, cipiki. Cium pipi kanan, cium pipi kiri. Maso' ka mobil, pas dadah. Dadah. Cah, sepa'. Duh, rèng sana tengnga antara ngarè' ro. "Papa mangkada maè, ko'." Dâmma, Pa'? Ngarè', Ma. Aduh, ya Allah. Korang 2 arè kiamat. Pangoca' sè binè', "Pesan saya, Ma, èko." "Apa, Ma, èko?" "Mon rebbhân orèng jhâ' rè' bân-sorombân." "Siap, Ma, èko." "Mama kemma, èko?" "Mama di rumah saja, èko." "Arapa, Ma?" "Ra-kora, Pa', èko." Bo, ma' ta' kaca kabâthok. Aduh, sakè' tabu la. Sambil ma' ngonjhâng engko'. Lanjut. Tapè kè' tabu. Bâdâ wanita penyebab bencana. Allah, ro-nyoro malolo. Aro kalakè ro, oh, jhâ' pambhântèngngaghi ta' katong. Jhâ' rèng binè' bânnya', ta' iyâ la. Iyâ, èdingngaghi. Kaulâ acarèta, kèng ghâbây dalil padâ. Ta' arapa. Èdingngaghi, yu. Nabi Ibrahim andi' pottra Nabi Ismail, bhender? Marè sabâ' Mekkah, Nabi Ibrahim ghubâr ka Syria, Syam, ka Syam, ghubâr. Abit ta' ètarèn-tarèn sampè' dâlla akabin Nabi Ismail. Dâpa' ka Mekkah, sè asalla Mekkah adâ' romana orèng, pas bânnya' romana orèng. Pas aparèksanè, "È ka'emma ghi' ka'anto compo'na Ismail, ko?" Dâlla ta' tao. "È ka'dissa', ko?" Èentarè, èentarè. Pas ngolok salam Nabi Ibrahim. Sè ajâwâb nèka ternyata orèng binè', takerjhât Nabi Ibrahim. Bâh, can romana Ismail, tapè rèng binè' sè kalowar. Pas parèksanè, "Sèra sampèyan?" "Abdhina binèna Ismail, ko." "Oh, ko." Dhâddhi Nabi Ibrahim pas adhâbu, "Berarti tang mantor, yâ, ko." Kèng ta' tao. Jhâ' mantona, sè manto ta' tao jhâ' mattowa. Pas ètes nèng sareng Nabi Ibrahim. Sè nèka tes. "Kaifa halukuma?" Dâremma sampèyan akabin bân Ismail, kabâdâ'ânna, ko. Ta' pas ngoca', "Nahnu fi dhaiqin wa haraj." Abdhina kabin bân Ismail malarat, Ismail ta' andi' napa sakalè. Takerjhât abâ'na Nabi Ibrahim, "Ma' dâ' iyâ tang mantor, yâ." Langsung adhâbu, Pak, "Idza ja'aki zaujuki fa aqri'i alaihi salam liyughayyir atabata babih." Dhâggi' mon lakèna sampèyan dâteng ghi kabâlâ, bâdâ salam dâri ghulâ, ghulâ nyamana Ibrahim dâri Syam. Kabâlâ ghi, dhâk-ondhâk ka romana soro dhuli obâi. Dâpa' rabu, pas marèksanè Nabi Ismail. "Ma' jhâ' bâdâ tamoy, Lè'?" "Èngghi." "Sèra, Lè', nyamana?" "Ibrahim." "Adhu, dâri kamma, Lè'?" "Dâri Syam." "Mattowana sampèyan, ghuru, èko." "Ai, ma' ta' ngabâlâ?" "Lah, berarti kèng ngettès sampèyan ghi, nè." "Marèksanè napa, Bâ?" "Marèksanè kabâdâ'ânna ghulâ bân sampèyan." "Èjâwâb dâremma bân sampèyan?" "Èjâwâb mellas bân ghulâ." "Jujur. Dâremma jhâ' napa?" "Soro ngèrèm salam ka sampèyan." "Napa?" "Dhâk-ondhâk ka romana soro obâi." "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." "Bâh, ma' innalillah. Nèka sampèyan soro pèsa, Lè'." "Bâh, napa salana ghulâ?" "Sampèyan mokka'an rahasiana lakèna ka orèng sè ta' kennal." Èpèsa, Pak. Kabâlâ, dhâggi' ka binèna. Jhâ' ca' maroca, mon terro ta' èghântè'na dhâk-ondhâk rè.